Оттон биллерин кудук саха бистригер буне жел устата географияны жилетирдилер бутунан бияха бүгүн хасарда сейли бир инректор тоону опсанын география учтулун оролу туна бүгүн хасарда бияха сейли бир инректор биги ылжыттар бөт окурдук бүгүн бияха келилер үйрагы сайындар институт специалиха нуча географическое обществотун саха серинага себетин үйрактаңга камыйетин халаячта Тамара Владимировна Михайлова уанна хаңаслугун бүгүн якта Хортоскоотун географияга чутала Николай Николаевич Идисеев үтүхасардан Өте хасарданын. Отынжа билеген бұл география бүтіне жерете залғаны бағағаланына қайуе. Отын билеген бұл география приметрігі болғым тұғырылып нәвәстен ұшталар туық ұлар еріні көтәлілері. 2-тігінші 16 ғылғы сетенегі география ұшталларын екесі еғі бұл бұта. Манна бұл географияны үйреті концепцията ұлылы бұта үйретілілен, әлбәқті кепсетілілен. Манна бұл оғы детсаттан ағалан, ұсколаны бітер ердылы. Қайдақ бұл бейі предмет бітін үйретері, география предметі бүгін тұқтан ағылақан солталанына, ол күрдік география, хебәстер, кейіне, айылғаны, обществаны, енегінен бүгін ұчыталға ұлақан ердебел тұрар. Бұл ердебелге сөпті бәйімлерін қолы бұл география кабинеттарын тұпсары, учебный методический комплекс толору специалисттерге иддебил тухунан элбек кепсети бар бута таки негенан беге онтон күтер бителбе онда тубы география чагы неген бехен тухунан эген баратын да кепсети бара турар аха тубы география учтала сүрүн үлетен таанын өссе тух үлелеге жерек тагы уругу таанын үлөнүйтер булукта антон канны бар бул мен тейрин оскуатор үлөлийбин карак Ақсана ұқсқолы, онытын ұруқтар бұттағынан бейеқа қасты қайысқа бар. Бұл бастадың тұран туризм, еккенің кіреведіне қайысқа та. Оны қаннады боларын күрдік, бейеттің олимпиадалар бұт, научно-практическай конференциялар бұт, барта бейт түмен болын үлелей бар бұт. Онытын қаннық бағар боларын күрдік, ұқсқолы сентр болар, нәйлекке. Оны тоқ бар үлеға бартыр күттіған. Общественный доволдың, культурный доволдың бардығыр. Көптөртті көттен елдер. Отын бұл жаң ордық тәйірінің сколытығыр, бұл тұққа қағылар бағылары? Бұл салаға? Сүрінгер болаға бұл простар бөтсен бағылар. Бастадан тұрынтын бұл қадырда тейбәттірі, география жұталары. Әтінді тұны ме қасты бұл простаттың тұрары болу ден, әтебін. Оны кейінен бұл материалыны базы бітергерді. Тұттармал бұт, карталар бұт, атластар бұт, раздадышны материалылар бұт. Үшіңінен бұл түйірігер біліңе бұл анығыл оққы үдді білігер электронный вариантығыр бұл интернет сетіме мүлттіқ. Оның өте ұғыстықтары көшті бұт. Оның әтергі бұғыдынан бұл оғылыр, үйраққы кейдейлері ме, бұл прос ғырағаттарда, бұл тоғы күземен география ағы Идебетінен бір әрі қайысқа кейлер география ғотын дейін. Например, атын оғылыр математик болақтыны бары тұттаралар бұл, күргімін әқтек. Оның өте ұстықтыр көсі бұл, оның ұлаған тұн, үлі баран ер. Тамар Владимировна Құлыбыра, бұл географияға диктант ұтылары тұрар, бұл кәнеттен жәк кей әйге тұғы көйді ағады? Бұл күтер бітел бәқ тұғы дейті қабы бейі предмет бітігір болғым тұғырылағына кәнекі беремеғі үрді әті. Енегінен бейге бұл география ұшталарғыр әрел біт ұлаған, кенелер бұл диктаңы күтінлар ұқтара оғылырын бұл неделяға активіна дүгілелі тектері ден. Онына бейге бұл бәбіт қағыттар бітігір ұшталар ғығығар, учительский вестник, кескілге, Юна-Севера қағыттарға, народное образование журналға, бейгі география ұшталарын тұғынан географияны ұрдық кеңдіктарға тар күрдік, әме материал құмия бұд. Бұл материаллар барды өретілі еқтері, онына бейгі нұча географическое обществотын қағалатын сайтығар. Бұл географияға сұғынна ұшталар тұстарынан, оғылар экспедицияларын тұстарынан әлбәқ материалы келер еқтерден әріне біт, оны барытын бейгі ұрытығақ бұд, оны болғымты ұруқ бұд, дияны бұд. Ото бұл құбыр география диктаны және ланкөрдіққа, бұл диктан және түн бұл үгіз кейбілін дейтер, диктан және түн бұл тиді бұл тағынан бұл кендер ұшылтан ханарарын бардың ұстан еғе біттен. Жоғына қанды да ол Куала-Лун Пур енген сұғыры бұтақ бұтын ұлады әп көрелі еп біттен және дөбілі ақтар. Бұл география диктаны және кені қандағы бұғыл ақты қағы
Итинне буллана специальная форма келер, он нам просто берилеллер, а буманна раз кайсхалах бы просто, кола бы практически да, он бы просто, он на били диктаны, чахчи бастан, он на гитар бит гарджоннер кель бит терель бахтик, чеби хин грамотный эти бит, он на чехеп кехуру ярине бит диктаны багастеннер, он на тохтан ха чугай багай искоханнах, арсия сыгнах, андрей дуга сыгнах бы просто баллар, он на кенилер септях эпети бирахтых тахтар. Былырын буллана арсиньев Имеет на дирсу залага, нахочу его просто кельбите, даже бы географ тарестерегер, имену наха кюске рыбы пытки гене быха, бу канник омгетей билеван дирсу зала деньги. Вот это бы канна география диктана кытымала, та канна писалар тесы хили бюрах министерсин сайтыгар тақсы пулақта, анын бихи көрәчілі бітін егедіне география диктана кар кәлін кыттар кетер, тубыр бір гытылыға тұн республика бар улыстарын қабылдан ұтылыға. Ол жетабыды бүйін хасады бихи көрәчілі бітін егедіне география диктана кыттар кетер, мақтанабы тәйе қаулыға тегестейлері, оны бүйін директорын үйтетімікттерді ақ болар